First Inter School Ethics Meet 2024 DMSA Playground Dolamara along sport kepaman pon. Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara DMSA Playground along pini First Inter School Ethics Meet 2024 kepaman pon bangso sport maiphu Biren Tokbi, Ward Commissioner lapen kongchunbang Robinson Rongphar pensi bangso sport along kemesen pen kepachunji aphan arpu enponlo. Lapen pini bangso sport kangpu amei along aluhi aman apeng pen kachetongdun lake Duarbagori 26 constituency VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen Dolamara Catholic Mission Father Rally chetongdun. Lapen sport kangpu ta kangtip lake VDC Chairman Sarkoi Rongphar arideng pensi ingpu ponlo. Lapen Town Committee Chairman Mongor Sing Terang lapen ke-ongdung kethe keding atum chetongdun lapen kadokave kachepate pon school hum 12 ansi chepate pon. Tangte sport president, secretary pen alamthe arjupon sinang. News Desk Report, All India 24/7 News. Oh, neli Dolamara Sports Association chunbang lo. Pu alangli abangke maiphu lo, Biren Tokbi. Lapen lapu alangli abangke nelitum dak Duarbagori VDC member akehai Don Kathar lo. Si pini labangso ajai meng nelitum kedeng pon abangke lapuson lo, football tangho, pini volleyball tangho puke aningkanvang tame thubon bomlo. Sitame nelitum mathalo laso kepathu an ke chokche la athletics abangsi kenangsot. Athe athletics is called the mother of all sports. Lason medo. Lasi la athletics pensi ilitum la non kethurmi osomar atum mate student atum asitin a sports along tame ba game along tame akenangsot la athletics abangke. Athe ladak kekat kachebai pen danglok, athe kechon, kangjar, lapen kekat kachebai, lahai pangrumpet pensi isi athletics pulo apot, lahai kechon kangjar kachebai pen jakong ado pensi football tame pathu thekji, ba mane kaprek abangke volleyball tame ba hockey tame, bangso stamina, bangso jakong abangke la athletics along pensi longji. Lasi nelitum mathalo, la non student bihek thihek pen jongsi ilitum lahai abing hoilo pute alanglitum kevangji apor along penang an district level punon ba state level punon, non pen jongsi alanglitum aphan abing hoilo pute alanglitum laso mo arnisi abangke alanglitum penang an ajak keding ledunji ba kangtui angdeng ledunji pusi nelitum matha. To jongsi nelitum Dolamara Malasi Sports Association pen abangke pining kechengsi angdeng lo Inter School Athletics Meet 2024 abangke nelitum pining pen bi pangcheng ponlo. Lasi pining pen nelitum aningkanvang sami pi pom derji pusi nelitum kamatha. Lahelo pini nelitum kemang abangke. School along pan, school pen sudak man. Nelitum kepha pon abangke chu het sitame football kepathu chitapate sitame long 11, hum 11 a school. Thik lason thaksi pini labangso athletics meet bangso kekat kachebai kechon kadokave along sitame la hum 11 a school asomar aphan si nelitum pha ponlo.